Ҫурхи такан фестиваль вара Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи сывлӑх енчен хавшакрах ҫӗре яхӑн ачана пӗрлештерчӗ. Кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут йӗркеленӗ уяв Ҫӗнӗ Шупашкарти лаша спорт шкулӗнче иртрӗ. Кунта ачасене туслӑ утсемпе лаша ӗрчетекенсем кӗтсе илчӗҫ. Шупашкарти Станислав Андреев шалкӑм ҫапнине пӑхмасӑр тӗллевӗсене пурнӑҫлама пӗлет. Кунта та вӑл ҫӗнтерес шутпах хутшӑнать. Ҫавӑнпа ыттисем уяв саманчӗсемпе киленнӗ хушӑра ӑмӑрту ҫулне тӗпчет. Вӑл тӑтӑшах лаша утланса ҫӳрет пулин те фестиваль умӗн тренировкӑсем ирттерме тӑрӑшать. Ҫурхи такан тупӑшӑва 7 ҫултан пуҫласа 18 тултарайман ачасемпе ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем республикӑри тӗрлӗ ял-хуларан кӑна мар, кӳршӗллӗ регионсенчен те пуҫтарӑннӑ. Ачасем савӑнсах ярӑнаҫҫӗ. Ытларах та килес килет ӗнтӗ. Ну, Канашпа Шупашкар хушшинчи расстояние пысӑкрах и пирӗн килме йывӑртарах. Ҫавӑнпа кашни тӗлпулу савӑнӑҫ. Фестивале хутшӑнакансене илсе ҫӳреме 4 лаша ятарласа хатӗрленӗ. Ӑмӑрту ҫулне те ачасем мӗнле утланса ҫӳренине шута илсе йӗркеленӗ. Пӗр-икӗ хутчен ҫеҫ лашапа ярӑнса курнисене харӑсах темиҫе ҫын пулӑшса пырать. Тилхепене ҫирӗпрех тытакансем урхамаха хӑйсем тӗллӗн чуптарма пултараҫҫӗ. Опытне пӑхмасӑр пур ачана та утланса ҫӳреме килӗшет. Ашшӗ-амӑшӗ вара тӗпренчӗкӗсемшӗн шикленнине пытармасть. Эпир лашапала заниматься туса курман, кунта анчах ларса куртӑмӑр. Савӑнсах ярӑнчӗҫ лашасем ҫинче, лашисенче хӑрамарӗҫ. Эп хам лашасенчен хӑратӑп, конечно, но ман ывӑл хӑрамарӗ, ларчӗ пӗрремӗшӗчех. И халӗ тепре чӗнсессӗн пӗтӗм тӑрӑшсах, савӑнсах килчӗҫ. Специалистсем утланса ҫӳренин уссине палӑртаҫҫӗ. Йывӑр чирсене, сӑмахран, церебраллӑ паралича, аутизма е Даун синдромне сыватма май ҫук. Анчах сывлӑха ҫирӗплетме, ыттисемпе хутшӑнма пулать. Унсӑр пуҫне ҫакнашкал тӗлпулусенче ачасем пӗр-пӗринпе туслашаҫҫӗ. Лашапа ярӑнма питӗ килӗшрӗ Анина. Халь вӑл кун пек мероприятинче виҫҫӗмӗш хут пулса курчӗ ӗнтӗ паян. Лашапа ярӑнма хӑрамастпӑр, хам та питӗ спокойно Анишӗн. Вӑл та хӑрама пӗлмесӗрех хӑпарса ларчӗ. Лашисем те питӗ хитре. Кунта килсен, паллах, эпир нумай ҫӗнӗ юлташсемпе паллашрӑмӑр. Ытти амӑшӗсемпе, ытти ачасемпеле. Станислав Андреев та хӑй палӑртнине пурнӑҫларӗ. Ҫурхи такан фестиваль ҫӗнтерӳҫисенчен пӗри пулчӗ. Ҫапах та кубоксемпе парнесенчен ытларах ҫакӑ ӑна тата ытти ачасене малалла талпӑнма хавхалантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев.